La vida es corta y tenemos poco conocimiento, porque decimos aquello de para el tiempo que me queda estar en el convento, me cago dentro, y el que venga detrás, que recoja el excremento. Eso no tiene conocimiento. Somos locos, hay que cuidar lo que tenemos para que el que venga detrás lo siga cuidando. Un abrazo, no te olvides. Cuida la naturaleza que es tuya y es prestada. Hasta pronto.